Mwanayu anatuluka tsitsi thupi lonse mukumuoneramo ndipo limayabwa ndi kupanga mabala pathupipo. Ndi chani chinayambitsa tsitsili pathupipo? Imeneyi ndiye nthenda yanjinso? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira. Tatiyeni nkhaniyi tiyambire pachiyambi mwanayu asanabadwe. Mayi wake wa mwanayu dzina lake ndi Janet. Janet atatha msinkhu anapeza kachibwenzi ka saizi yake nkumakhala muja momwe munthu amakhalira. Amalonjezana zodzakwatirana mtsogolo, masiku nkumapita, chibisalirano nkumachitika. Koma patadusa nthawi Janet anapezeka kuti ndi woyembekezera. Atauza chibwenzi chakecho chinayankha kuti limenelo si vuto olo pang'ono ndipo iye ali okonzeka kumukwatira Janet. Miyezi itakwana yoyenerera, ululu unayambika napita ku chipatala ndipo madokotala chongotuluka mwana onse anali odabwa malinga ndi mmene mwanayo anabadwira. Anamudikirira Janet kuti apume pang'ono asanamuonetse mwanayo, ndipo atamuonetsa nayenso Janet anali odabwa kuona kuti mwanayo wabadwa ndi tsitsi thupi lonse. Ndipo atamuyitana boyfriend wake kuti afike ku chipatalako, anafikadi, ndipo ataona mwana anakhala chete kwa kanthawi, ndipo kenako iye analankhula kuti awa ndi matsoka a Janet kamba kuti kwawo kulibe za mtundu umenewu. Ndipo kuchokera apa mamunayu anasiyiratu kulumikizana ndi Janet komanso osamuonanso mwanayu olo kumthandiza, ndipo anapita kukakwatira mkazi winano. Mwanayutu anabadwa ndi vuto la chipatala lotchedwa Werewolf syndrome, yomwenso imatchedwa kuti ndi hypertrichosis. Nthenda iyi imapangitsa tsitsi la munthu kumera malo osayenerera kumera, ndipo anthu amathanso kumera tsitsi thupi lonse popanda potsala. Mwanayu ali ndi zaka 6 anayamba kupita ku sukulu, koma masiku ochepa anasiya kamba ka zitonzo zomwe zimachokera kwa ana anzake ku sukuluko. Amamutcha mayina osiyanasiyana ndipo ambiri amati iye ndi nyani. Janet amalandiranso zitonzo kwa anthu kuti walandira matsoka. Ndipo Janet anaganiza zokakhala kutali ndi mwana wakeyu ndipo zinachitikadi. Janet sapanga kena kalikonse kamba koti sangasiye yekha mwanayo pakhomo chifukwa choti mwanayo amatuluka mabala pathupi ponso ndipo pamakhala pakuyabwa nthawi ndi nthawi zomwe zimafunikira chithandizo cha mayiwo. Nthenda iyi ilibe mankhwala ndipo pomwe akukula ndi pomwenso tsitsi likunka nachuluka. Timfunire zabwino mwanayo kuti Mulungu amuchotsere mavuto osowesa mtendere munthuwa, kuti mwina tsiku lina iyi nkuzakhala history kwa iyeyo. Pangani share mwanayu.